Pinapalabas, naalingag ni Chona ti pagsarsaritaan dagiti agama a Victor Canjurin. May papan iti panangted ti baro iti kwarta a pinagpaagas ni Elisa. Gapu iti dayta, nagburek ti dara ni Chona ket natungpana ni Jorin. Nakaluksaw met ti baro ket pimmanaw iti balayda. Naglagaw dagiti agasawa, edi saan da mapasangpet ti anak da. Ita gagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela a napauluan. SIIT Iti Barukong. Ani, sa dinungatan tinaturong ti anak ta. Jag amuhadi. Awaren ti amok apang birokan ken kuana. Tanasursur ko aminen ngam amok agagayim na. Ngam awan met anak itak ti anak ta. Mapukaw ta kadimat ni Jorin, akas iti pandakapukaw na di inaw na ang anak ta. Sika ti akin basol lukas pangarigan ta mapukaw ta manen ni Jorin. Saan nakapabasulan, Victor? Pasino ko mga rudakin baso, labir? Dagiti agina Criselda ka ni Lisa. Anya? Tapay manin a basol da. Kaputay so dati baka gapuno, apay anatungpak ni Jorin. Iso ano mapukaw ta ni Jorin. Pagikarwak dagitay nga akina. Anya? Pag mauyong kakadin, tuna? Saan pa'y nga ta simbangpet ni Jorin iti balayda? Kan, anya nga ta ti makagapo anatong panityo na ti anak na. Nanang, maikulpulang kayo, Mat. Ada ka di parikot yo. Ni Jorin, anak. Ha? Apay ni Jorin, Nanang. Pimanaw kano iti balayda tanatong pati inana. Anya? Apay, anyat basol ni Jorin anang tungpaan kan kuana ti inana. Diyan mo, tasan mat asinong bata ni Victor ti saludsud ko kan kuana idi. No, anyat nakabasulan ni Jorin. Amang ano naamuan ni Ma'am Chona ti panangtad ni Jorin kada tayo ti dakilagatan. Diyan mo, no isuman ti makagapo. Saan anaing kalintagan adangran na ti anak na? Tabayadan tayo mat dadya a kwarta. Padasag nga awagan ni Jorin, Nanang. Kat amuak no anya talaga tinakabasulan na. Hello, Dominic. Nakaawag ka man? Imbadama kanyak ni Criselda, ti panagtalaw ni Jorin. Simangpat ka din? Saan may pare? Ano na lugar tinagbiro ka kenkwana? Tsak makita ti anak mi. Anya kami tinakabasulan na. Langag na tinagsaritaan mi nga agama. May panggap itigatad nga intid ni Jorin kada Elisa. Anya? Uwe, Dominic? Kat dagos mo't nagburak ti dara na. Iso aday jay. Saan na nakontrol ti bagi na kit natungpa na ti anak mi? Talaga naraso ko na ti dara ni Chona. Uwe, nga pare. Nga magbababawi mo matlangan ng dangana ni ti anak mi. Wan? Kapot ang basol na ti panagtalaw ti anak yo. Di problema.
Sana nga nugutan nga iso takid basol, pare. Ta sino kumati papasulan na? Ti pabasulan na kit dagiti agina a Griselda kid Elisa. Ano yan? Anya kumati basol da? Kaputay suda kanuti makagapuno apay ang nagburek ti dara na iti anak mi. Atulamin. Kalukwan da ita, Victor. Sino di kinasaritam, Victor? Dominic Hadi. Apay, anya timbagana. Nagdamaglaeng no si Mang Peten ti anak ta. Kunak may tasaan pa Anya? Aking kakin ni Dominic, amura na ita napasamak dito eh. Tinasayat, honey. Anya nga tano, paiblater talatan ti panagtahalaw ti anak ta. Anya? Wan, kidawan ta ti tulong dagiti pandakabagi ti lintag. Tapno na dardaras ti pandakabirok tayo kini Jurin. Asla mabayidak sa mga report kadagiti pulis iti panagtalaw ti anak ta. Apay, Kaputa na nangram ti anak ta. Kapulag iti itutulog na kadagiti agkasapulan. anya di tagay bagbagang, Victor. Ti panangdangran mo kini Jurin. Kat impakitam anapat pategken ka ti kwarta ngam tinabalitukan a panagpuspuso ti anak ta. Saan latang agring ti cellphone ni Jurin? Sa dino nga tati ayan na. Apaw, asino siyaw awaga ba ti cellphone? Tadibon sabat makunta. Ni Jurin, lolo. Pimano ka no balay dagat. Madandanagan unayan dagiti dadakkel na. Anya, naglukon nga ubay. Apay, anya si inarabid na, ta nagtalaw iti balay da. Natungpa ka no ni mami na, lolo. Anya, Wan, lolo. Katakal di atap ko. Ati panangtad na kada tayo iti kwarta. Ngayon naramat ko di ospital ti makagapo. Anak, kumustan ti marikrik nam? Nasayatan, nanang. Isasumra ka kon iti trabaho kinton bigat. Anya? Ay, saan pa'y anak? Masapul nga agpaimbag ka pa'y analaing. Sa bagay. Amangan no saan pa'y matkiti masango ni Ma'am Chona ti sumrak iti opisina. Pasapsapulan da pa'y lang ni Jurin. Wen anak. Adaw mauawag. Ni Ma'am Chona, nanang. Sige, song batam, katamuam na niya ti bagana. Hello, Ma'am Chona. Nasayaan ta sinong batam ti awag ko, Elisa. Anya ka diti bagayo, ma'am? Kumusta ka? Nasayaan ti salunat mo? Wan, ma'am. Naimbaga kon. Nasayaan no kasta. Sobrang kanto ka ro doon iti trabaho, minton bigat. Kuha, ma'am. Saan nakpaya palubusan ni nanang ko? Tamangan ka no mabignatak. Basta po na sobrang ka iti trabaho. Tai karom, ti inted, ti anak ko kan ka kwarta, ginastos mo iti ospital. Anya? Ma'am Chona, dayjay ka diti makagapuno apay anadangran nyo ni Jurin? Wen? Anak, iyag mo ti cellphone mo. Tasyak ti makisarita ka di Ma'am Chona. Hello, Elisa. Anda ka dininanang mo abay mo, tamang mga ko ti boses na. Wan, ma'am. Kat
Kayat na kayo ka na makasarita. Nanang, adto yung cellphone, no? Hello, Chona. Ayop ka, Griselda. Ayop kayo. Da kayo ti aking basong no apay ang napanunod ti anak ko ti pimanaw. Tapay kumada kami ti pabasulam, Chona. Gapo ti panangultot yun ti anak ko. Iswa na tugpak. Hanya ti kunam. Chona, saan mi nga ululdutan ni Jorin? Nunang tedman iti kwarta api ng paagas mi ti anak ko. Bayadan min tumatlaang kenkwana. Awan na tamo ko na mabayadan nyo. Nandiyan katad gaintad na kada kayo. Isa kastoy, ti ibagak. Ibaon mo ti anak mo kag trabaho nintol bigat. Anya, Buwan, ibaon mo nga may trabaho nintol bigat. Tapnurugan na nga ikaro. Dayjay ang kwarta. ladingitak Chona. Ngam, saan ko pailang apalubusan ti anak kong agtrabaho? Anya, nakasano nga rin na maikaro natin nagkalagatan nga intad ni Jorin nga anak ko. No di mo, ibaon nga trabaho. Chona, saan ko akayat ang mapasublian ti anak ko? Iso ajak paila kayat nga agtrabaho. Kasano nga rin na mabayadan natin utang niyo? Saan ka madanagan? Saan mi mat apagtalikodan dayjay nga utang mi? Hadi, asino jay kinasarita mi ti cellphone? Dailisa kan Criselda. Adya. Asino ti mawag? Si kawan no isuda. Apayanas kan abdamagam dayta. Oh, bueno, siyak. Imbagak, anas ka na sumra ka ni Elisa iti trabaho na inton bigat. Aniya. Puunay kamitin. Agpapaimbag pa'y lang jay tao ngam kayat mo nga trabaho. Tapnurugyanan nga ikaro, jay inalada kwarta kan ni Jorin. Saan ngayon tulag ti anak ta day tangin narabid na? Nga ikaro da Elisa. Jay kwarta ngayon ti anak mo. Kasano nga ron ang mabayadan da day jay no di na ikaro? Urayim latan ngagbayad da. Ay, sana mabalin, Victor. Masapo larugyanan ni Elisa nga ikaro day jay nga utang da. Hadi. Napatpatag ti panang birok ta iti anak ta. Hindi ko na mapanang ikaro ni Elisa iti utang da. Kunakmat kan kay din. I-report talangan ka iti pulis. Ngam saan mo akayat? Mabay na ka mga report iti pulis ko Wes! Numabayin ka! Siyak tulatan ti mapan mga report. Mapapainak una yan, nanang. Huwan nga rod anak. Isupay gayam ti rason anang tungpaan ni Chona ka ni Jorin. Kayat ni Ma'am Chona, asumrag akong iti trabaho kinton pikat. Saan ka paya sumrag anak? Ken, jak kayat nga ikarom, jay inted ni Jorin a pinagpaagas mo. Ngam agsingsingiran ni Ma'am Chona. Barang no addanton mapaglakwan tayo kadagiti produkto tayo. Aging kaadi tayo mabayadan ti kwarta na ited ni Jorin kada tayo nga inaramat ko iti ospital. Sigurado asaan naglakit di asweldoan ni Ma'am Chona. Kabayatan ti pa nagtrabaho kiti opisina na. Awan mo ti asawam dito, Victor. Napaniti kwerpo ti pulisya pare. Apay. Anyat na pa na imbaga ka dagiti pulis. Napanay na report ti nagpukaw nga nakbi. Madanagan ngamin una yun. Kaputisan pa'y laeng nga sasangpit ti anakbi. Ta sino nga minti sa namadanagan. Ilindutan na padasan yon tinapukawan iti anak.
Tay tangarot ti kuna na pare. Agmao yung kanulakit din mapukaw man ti may kadua nga anak bi. San ka di pa mawag? Sampay karot pare. Mala, sumangpet tulat ta. Di pa kadanagan oray ti idada. Ang mga nuadan na pasama ken kuana. Gapo tamo nang adulat ta dagiti may walwala nga patpatayin ta. Tay tangarot ti makapadanag. Isuasaan ko na nagawidan ang napan nag-report kadagiti polis. Dahil ta kami tirigat na. No panunutan, basol na matlaang ti papanaw ti anak yun. Lolo, awan ka di pa'y dinala ko yung kadagiti produkto tayo? Awan pa'y apok. Ngam ko na ni Alwin nga adan to kan umay abayar may inton pikat. Sapay la ko mata makalako kay itong aruten, Lolo. Bara nga apok. Tapno, adan ton pagbayad tayo ijay utang tayo. Wan nga rod, Lolo. Ngam, saan kanupay matgaya managawid ni Jorin ijay balayda? Wan nga rod. Kat na palalon ti dandanag dagiti dadakkel na. Napnapanan langatan ni Jorin. Sapay la ko ma. Tawan ti dakas anapasamak kan kuana. Sapay ko ma, sa awan. Ngam, di mo kadilat na maawagan, apaw? Saan nga rod, Lolo? Naka-off ti cellphone na. Awan nga tan ti plano na nga agaway. Talaga nasakit unay tinakam na. Gapoy ti parang tungpakan kuana ni mami na. Nakaro nga min unay ni Chuna. Amoy, Lolo. Kinapod no na. Mabain na kagsubli ti trabaho. Aging gaadi tay mabayadan ti utang tayo ken ni Jorin. Di, saan ka pa'y laing nga agtrabaho? Kasta. Wan, Lolo. Pilipilitan na kon ni Ma'am Chono asomra ti opisina. Tapno marugyak ka nun nga ikaro ti utang ko ken ni Jorin. Kumusta ti panag-report po iti kwerpo ti pulisya, honey? Dayjay. Nagtignay dagos, dagiti pan nakabagay ti lintag, amang sapol iti anak ta. Nasaya at dukas ta. Talaga makapadanag launa ti saanin nga sagpet ti anak ta. Nakaadayo nga ta. No nakadayo, sigurado ang may sungsungulakit ti kadagiti madi nga aramid. Kat amangan no iso ti pakaisagmakan na, honey. Saan kumamat No apay kat ngabin. Adi man lang nga umawag. Kasano nga umawag? Idinto ta na palalo ti sakit tinakam na ka. Kapoy ti panang tupap kud kuada. Pasensya kan. Jak nagawidan ti pungtut ko. Wapay ket kabin. Adi kalakit na kapag tipelet. Idinto ta bayadan mo tagisil da tinala da kwartay ti anak ta. Nakano, kasano ko mabayadan da dayjay? Daita ti pagdaksan na kud ka. Tanababalauna iti panagkitam ka na Criselda. Kaputa mukmat. Akas nadal ang bibiyag amarabutet. Nagsaw ka, honey. Kaslasan kayo ang nagpagkayam itinaon daya panawan kini Criselda. Saan mo nga palagip deta, Victor? Haman. Ne, May palagip na ta kanyak tinaglabas, Juda. Ang lalo itata, di ta amuti ayan ni Turin. No, apay kat kami na di ba't la sumangpatan? Oh, napadasan tan tinapukawan iti anak. Oh. Katyak kayakan ang maulit day jay apagteng no mabalhin. Nung mapukaw ta ni Jorin, akas iti day di mo ng anak ta. Ha,
Saan ko lakit ti mapakawanda Criselda Canelisa, Victor? Iso na tiga puna ano apay anadang rak ni Jorin. Talaga saan ka pa nagbalbali ito na? Mabitlaan. Ano mo awag? Hello? Anya? Ay, saan? Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela ang napauluan. SIIT ITI BARUKONG.